Belaino uanamasingcha koktwma kasui phaikha tinini jorao. Police ni yago romjaokha khoroksa Tiprasa, bini thani mankha silai, mankha kubuk seng. Romjaknaini mung Shankar Debbarma, bo khoroksa NLFT ni kwcham member. Bini kami Champaknagarni Bolram Thakur parao. Bini sakao tei bini bumungwi kwbangmano kok silchamungrok kasajak sal kwtwkma romwi. Borokrokni thani sikri sokrok khlaiwi, domrwkmung riwi rang nahamani kok silchamung tei borok butharo hwnwibo kok silchamungrok kasajak tongo sal kwtwkma romwino Shankar Debbarmani bumungwi. Koktwmano rwksawi saimankha koktisalni sanja jorao Shankar Debbarma bini kaminino Sunil Debbarmano achomsa attack eba hamla khlaio hwnwi koktwma kasui phaikha. Phiyaba koktwmani bisingtwi saimankha, Shankar Debbarma kamini kaisa jaijor swnammani samungo gwdaljak samung tangnairokni thani domrwkmung tei sikri sokrok khlaiwi rang nahao Shankar Debbarma. Aboni bagwino o samung sitra tangmani Shankar Debbarmano nugwi mana khlaina thangtanino Sunil Debbarmano hamla eba attack khlaio hwnwi koktwma kasui phaikha. Logi logino Sunil Debbarmani halok belaino hamya wngjak. Sak dukhu markhe manjak Sunil Debbarma. Thwi chacharara halok wngjak Sunil Debbarmani. Ulo gana ginini bororok nugwi Sunil Debbarmano twlangwi thangkha Champaknagar saknai nogo. Phiyaba aswk jora twino bini sak hamya wngkha. Bono logi logino taisa haino hai Agartalani GB saknai nogo siwi rohornani nangkha. Aboni yagulo kisa sak hamwi koktisalni sarik jorao Champaknagar phario phaiwi FIR eba mamla khlai phaikha Shankar Debbarmani bumungwi Sunil Debbarma. Logi logino koktwma eba FIR manwi Jirania thanani police thangwi Shankar Debbarmano Bolram Thakur para bini baithangni nokni romwi tubui phailaikha thanao tei bini thani mankha silai, mankha kubuk seng. Tang salo Shankar Debbarmano dorbar nogo tisajaknai tei rimando sanjaknai hwnwi sai khwna rwkha Jirania thanani police. কি হয়েছে বা আপনারা কি পাইছেন? গতকাল বিকাল 3:30টার সময় চম্পকনগর ফাঁড়ির আন্ডারে বলরাম ঠাকুরপাড়াতে কমপ্লেন আসে যে একজন লোক শঙ্কর দেববর্মা খুব উচ্ছৃঙ্খলভাবে সুশীল দেববর্মা নামে একজনকে মারপিট করেছে। ওনার এফআইআর মূলে আমরা তদন্ত শুরু করি। তদন্ত শুরু করতে দেখা যায় যে ওনাকে মারপিট করা হয়েছে ঠিকই। আর যখন আমরা ওনাকে অ্যারেস্ট করতে যাই, ওনার বাড়ি থেকে আমরা একটা শার্প কাটিং তরোয়াল যেটাকে বলে পাওয়া যাচ্ছে, একটা কান্ট্রি মেড গান যেটাকে দেশি বন্দুক বলে, এটার দুটো পার্ট পাওয়া গেছে। আপনারা কি তারে আজকে কোর্টে পাঠাবেন? হ্যাঁ, আজকে আমরা তাকে অ্যারেস্ট করেছি এবং আজকে স্যার, কেউ কি কমপ্লেন করছে এই ঘটনার সময়, না আপনারা নিজেরা মামলা নিয়ে হাতে নিয়েছেন? না, না, কমপ্লেন করবে সুশীল দেববর্মা। সুশীল দেববর্মা কি হয়? যে আঘাত পাইছে ওর কি হয়? এটা বলতে পারি না। এলাকারই? এলাকা। তো রিমান্ড চেয়ে পাঠাবেন নাকি? দেখছি আমরা তদন্ত, রিমান্ড লাগলে আমরা রিমান্ড। এটা কি আর্মস অ্যাক্ট কি যুক্ত আছে এটা? আর্মস অ্যাক্ট যুক্ত হবে। ঠিক আছে। Bureau report, Khumpui. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণ।